우리 나중에 바로 저 사카냐요. 아저 사카냐 열어. 사보. 뭐면 바로 가냐요. 뭐 해상가 보다 뭐 알아 호스피탈 상기 좀 그래. 파리네. 뿌리송 타래 안 사기 손 파리. So hello babe song ganong bitin te sa hanya hemal review ka ga babe song nok nugui mang khana oro belai khana borok urung laijak borok kabangma kuthum laijak ta mungi hingga hingke chini tiprajwk khorok jano belai khana sangnang ya belai khana kabangma ni buskango ba hai khlaika chini Debbarma tiprajwk nugui da ba hai khlaina ni khlaika chini tiprajwk no belai khana sangnang ya khlai Romphrena laika je driver te je bin logyo tongnai je rang yasangnai bono belai kheno satok pidok khlaiei Romphrena laika Romphrena laimani tiyei bongni baso belai kheno borok kabangma tongo haipono bongni bosongni borok kebo khanangnai kwroi Chini Tiprajwk khorokjano nugui keb khanangnai kwroi hingga bayap song nok no wansugui nainai di bongni bosongni borok hinggai tam hinsanai borok joton ek hai Chini Tiprajwk no nugui Chini Tiprajwk khorokjano nugui kebo saknangnai kwroi kebo khanangnai kwroi hingga bayap song Chini Tiprajwk boroni phaitongmani hingke agulini eba agotlani phaitongmani Bisngo phaitongmani jorawa horengkha phainani horengkha abani bagai bo saijongno Chini Tiprajwk ngai bo azga basi hingke ba kuno bobo amsa kuno wansugena obo hai engana hinei haipono tabuk Chini Tiprajwk kun jaga phono save kwroi kha je kuno jaga thangai bo obo haino khlaijakha tang hinga hingke chini je kuno jaga phono safety kwroi kha haira bab song nok naini di nok no wansugui naini di chini chererongno school rohaibo chini chererongno kaham kwrwngkhai phwrwngdi hinei je teacher no daito rijak haipono borokno sanai binang khlaio naini di bab song nok thanai koyekdin sekangno nugui mankhana Chini Tiprajwk chererongno bobo hai khlaika bura hingkai Chini Tiprajwk rongno hingkai tangam te hai khlaina nangkha Chini Tiprasa rok belai kheno khasinani nango ozga kumni bosongni phaisi ozga wo bobo hai khlai tongkha nainai di bab song jini je tongthai bo seka jini je manthai bo seka tabuk hingkai pura sare am mane buni buskango sinchi obo hai khlaika jingno Chini Tiprajwk rongno obo hai khlaika kunu kirimani se krika bongni sago abo hai ada bayap song nok no wansugui nainala kunu kirimasi krika tak omsuk borok kabangmani buskango obo hai engnani hingke bongni bukhau kunu kirima kwroi